Nunlui ijat nanei am? Tuni Sunday ham? Sen gol ngai ho tulenna. Ijang ka mangai jing jong. Hello guys. Welcome back to Kanaopa Gugun channel. Tuni a hi challenge khat kan bol hon den a, ipi ham jong kahe hih e. Ama hin ipi angaito ham. Nom hih jongle apat na pat chaina chan ana peu te. Khat, kan bol hon di dan chu hile, ken langa la chu thetna ka lha ding, aman akama thu ahin sei ding, ken akama kati dan chu aging lou tia ana. Akama sei lou le hoilai sei di adong na thu chu. Aging lou tia ahin sei ding, ken aging tia kan seidoh ding, dih am dih lou am chu ina vet diu. Tijou phat le chun guitar a lengbet butna la kan sah kit hon de e. Na ve pan jing ute. Ngai ta kan lha de chu ala. Zep tha te. Khai le ka lha ta, ahat dan chu. Akol ngong ka bah jeng de dan hi. Leiset a mihem jat mam? Diam? Dilou. Dilou. Khat dong kit ta. Achom. Achom na doh lou. Lungdong a um lai un. Pakai. Ga sei kiti. Leiset chunga hi koi ho khu na vet da pen am? Dilou. Dilou ham? Leiset chunga hi itobang mi ho khu na mu da pen am? Dilou. Dilou. Sei kit ta. Achom. Achom. Biak thum se. Akamcha ahi na. Akihe um ji chu. A simple thet thet ho kimanto ji na. Biak thum bou o, question thum bou. Biak. Tua hi. Ga sei kiti. Kot ahet di ho. Ti ba dang. Ti action ho puma. Ga sei kiti. Leiset na hi, leiset ngen, leiset ngen question jong. Leiset a ja ta lou je ne. Leiset na hi ga sei kiti. Leiset na hi. Adih hi e, sei tang e. Na sei, ka seipi de ta. La sa them na kisa am kati hi chu. Leiset na hi. Question masapen chu ahile na. Leiset chunga hi, mihem masapen koi ham kati a, ani na chu ahile na. Hiti ho lom lom chu, mi leiset na mi masapen ho ai do. A second question chu ka hai te, kei pi ka doh ta. Kei pha. Nang na. Ging am? Ging chu la. Tham le le ki disconnect ji ja chu. Ani ni ging na mo? Ging am? Sun kho de. Ani ni ging am? Ani a ging e. Tun ama na dong kit tau hite, ipi question ihin doh diu ham. One, ging am, ka lha lou lai ham. Oh my God. Ka lunghang de he, ka phone hon. Ging am? Pha tang, pha lou a chu. Nang lang chu tham de a chu ki off. Khat lang bou ging ham? Ngai ta, kan doh de ta chu. Chilang ve ta. Oh, he pa. Ka thusei na ja thei am? Ka toi don lai pha. Lungset ijat na nei am? Phat. Nunlui ijat na nei am? Tuni Sunday ham? Henge Sunday he. Ngai ta last. Nunlui ijat na nei am? Ucha ijat na hiu ham? Akikheh dan dan chu na. Asei mong mong de. Nunlui chu ka musah lou. Nunlui chu ex hi ja na. Chu chu kan doh hi. Nunlui ijat na nei am? Lungset ijat na nei am? No way. Ipi ham sei doh kom tang o. Ipi ham? Nunlui ijat na nei am? Ne tam. Ka pe lou di na. Answer vang ka pe, kipe lou di hi. Ajeh chu answer chu pe lou di te. Ai, na het nom le na. Na het nom le. Comment na na sei leu gu thim thim a ki reply ngal lou le. Tun aban question khat na dong kit te. Question nong doh di ha chu. An ka thil sei chu an le sei di thu bou ne. Ipi ka doh di ham? Na hinkho a hi, na hinkho a hi lasa minthang tah na hi nom am? Na hinkho a hi bana chu ipi ham? Ha? Na hinkho a hi lasa mi na hi nom am? Adih dih chan in adih poi. Adih jep poi. Thah sei kit ta. Na hinkho a hi lasa minthang tah na hi nom am? Na hinkho a hi lasa minthang tah na hi nom am? Henge adih tai na. Sei dih tai kha. Phat chom khat beh o. Khat kan doh kit di hi. Ka toi don lai pha. Hing tang ka te, phat chom khat beh o. Lai thi. Kum ijat le ji na nei di ham? Asei di e na chong chu. Dong kit ta, ka dih kit chu. Adih lai chana chu kan doh doh di jeng e. Pasal itobang ho khu na dei am, chule itobang ho khu na muda am? Pasal itobang ho khu na dei am, chule itobang ho khu na muda am? Lak chu. Aja e, chuvang chu aja ahin ti. Ihi. Ka tai poi. Tu chana chu la kichai chu. Ka tahsan hi. E, adang hin la ta le. Ipi tia ka lha pi ba. Achoh thet khat o. Kim Paite. La chom khat ana lha pi u ti a, achoh thet khat. Kim Paite hilou, Kim Laite. Kim Laite ka su. Ga hung doh kit chu. Ngai ta la hung ging ging na kan doh, ga kigel. Ka ji tang o la na nga le sot ti chu ne. Pathen la ko na hi lang lut. Ka ja ahi kin nong agin hat dan dan chu. Nei ngaisang am? Na ja am? Nei ngaisang am? Na ja am na ti chu la. Adih poi. Thah sei ta le. Nei ngaisang am? Ka ja am? Ka ja am? Ka ja am ti ka doh di dan dan a chu a ki. Ahi dom dom chu mi donbut ji tak. Na ja am toh ka ja am kilou chu la na mu chu. Nei ngaisang am? Na sa am? Nei ngaisang am? Nei ngaisang am? Ka ngaisang ngai hi de. Hoi na kisah ji tho am? Thah sei ti khat vei ka mu lou. Kisah ji tho am? Hoi na kisah ji tho am? Adih kit nei. I love you, number one. School kai nom na sa am? Thah sei ta. School kai nom na sa am? Tulai hi na hinkho nom na sa am? Fu, val be sia, tulai ka ti dai sai. Thah sei ti khat vei. School na kai le nom na sa am? Tuni chana hi na hinkho nom na sa am? Kok kiti le le ka lung hi, adong pat ei mu le. Last chance. Question chom. School na kai le nom na sa am? Nom na sa am bou ka he na pat na chu ka he he. Mo sei chop tang khat, mo sei chop mo khat. Thah sei ta chai na mo mo ding in. School na kai le nom na sa am? School kai le nom na sa am? Ka dik kit ta chu. Finally, an sei di in, tun khat na dong kit u te. Hey, hey. Yo. Hei, hei, yo, te la ngai. Beta chu. YouTube channel kihon din lung na gel ji am? Hang? YouTube channel kihon ding lung na gel ji am? Sao val chu, na lung na gel ji am to tu kum se bo. Chu chu action kibol ta chun he lou le am. YouTube channel kihon ding lung na gel ji am? Kum ati e, kum jao lou he. Sei ta pi ha. Tu kum se la hin. Tu kum se la sei ta ban. Na lung na gel. Anu yo chu na sa pha ni. Ngai ta di nai sai ha. Sei ta. Khat la hung thai do. Sei ta. Sei yo. Skit ta. Ding lung na gel ji am? Tu kum se la hin. Tu kum se la hin. Lungset ijat na nei. Adi mo dan dan chu. YouTube channel iti le kihon ding lung na gel am? Nei seipi kom tang o. YouTube channel kihon ding lung na gel ji em? Tu kum. Tu chun an he tai na. Tua hi la sa ta lou diong. Ei be ama phat chu. Ei be. Kei i bol hon ta chu kei a ama sa pen. Khatvei bol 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 di ti ha. Khatvei bol bol ta. Guys, tua hi la sa de tin la kan sa hon di. Tua hi lengbet buna guitar ki ka het kham kham a ka hung ma hon di hi. Thip nang na thip lou pia. Ka thip lou jeh a chu nal di chu la. Bol di chu kiti la, Pathen la o, love song. Hoi chu, na bol nom. Ikhat te la o, na pe thei dem? O ka sen gol ngai chu lou. We will see. Leng ka tum, ka dei dia, ka tum non dei dia na sa ding na. Guitar kan la di. Guys, ga ngau te. Wow. O ka sen gol ngai chu lou. O ka sen gol ngai ti huna. Ka dei dia, ka tum non dei dia na sa ding. Chikin he na chun. A leng back. Nang jong leng a chu. O ka sen gol ngai chu lou. Chau thu nang leng le ho. Ka na nuisat sa. Ka na su a hung ni ta. Ki lam sa. Ka sa. Ka sa tang. Ka na dei la u. Nei pe ka chan ni. Sa ta. Kisumang hi ve tai ve. Alol na lai ka ong kikoi dis. Khan ding nei go ta jong le na lungset. An continue kit hi. Lambu ka khen tai tia, seina kham ka hi lou ham. Chung chol lha le, ka pat hon a ka chai hon de ta. Thangvan a si a leng pan tai. Nei hin sal sal da seng lhon ta. Lyrics ka he poi. Isa so mai bon kim lou. Hen ka den kei din ka na sing ahi. Hen ka den kei vang ka na mang tange. A lyrics ka he lou he chai na. Ikhat te la khun bolo. Piang. Amasa a ipi hon chu. Ipi te tai. Ikhat nia, Ngaijo te hilou. Ngaijo se lungmong. Mai love song sa nom jing. Love song. Chang chu Gulu Light song. Ngai, ngai, se lungmong. Ka het lou. Kei ka o hat lou chu. Chiki a sa de. Ka sang sa. Ngai. Ngai ta dia a chu. Ngai. Ngai ta. Ngai o se lung pi a, pi di chu na. Pi chu kei ding a. Nang nia pi a, a ki dang ke ta lou chu. O hat chu mo ko ko ta leng dia sa sa. Ngai. Ngai ta. Sa ta, sa ta. Ngai. Sa ta, ka dei dia sa de. A ki jong kisei pi ve ta. Hung de. Camera lang ve ta. Nahin manphat in, ka gentheina cheng ka hinkho a ding in ati lou ham, tua iba di ahitam. Hin gel kit mo, se lung oi. Ti lou hel. Tua len dang nei sat sat si. Lyrics nahet nam? Re ha? Lyrics nahet nam ban chu? Aha. Ngai ta. Thing bang song jing hen i gentheina ho cheng. Theina ho cheng. Hinla hin gel kit o lungdei. Hinla hin gel kit o. Ajo a dei dek sa. Lungdei. Sak ta ko. Nang ka lungset a um. Aman ki compose ti la. Ka hinkho hi o. Composer. Hinkho a ding in ati lou ham, tua iba di ahitam. Hin gel kit mo, na lung oi mong a. Tua leng dang nei san san jing. Genthei lena ding on, he nam chilai ka pe. Di ha chu ngai ta. Genthei lena ding, hin ti tia na gel a. Leng dang nei san san mai ahi ta le. Iba ka lo dem na pu dong song leng. Idia hi bang ka hai ta hai kong. Love song ka het lou, ka ha het lou. Hinkho a ding. Nei na ti hi lou ham. Tua iba di ahitam. Hin gel kit mo, na lung oi mong na. Tua leng dang nei san san jing. Lyrics jong ka het lou. Nangin la khat nan sa a ken ka madan dona kan sa dem. Ahivang a kai dan kibang de a lyrics. Nga ha chu. La ni het khat sei ta. Hoi ta na ga sa di. Hoi ta sa thei. Lungset um gol letter. Ka het ha chu ken. Bang maya. Lungset ka na ding hi lou. Ngai ka chu khen a dang khen lou. Ei le, i khat te khun a. Bang khu jol te ni sa. A lyrics ka het lou, kai dan ka het. Nunlui ngai lou, ten sai lou. Kop neo val chu. A chorus ga sa te. Vang khu jol ngai. Vang khu jol ngai. Ka ngai len na. Ahin ka do si ku. Sa ta. Nang to khan ko hi ka gel. Ama o dungjuia kitu mai. Aha, e, kei de. A lyrics ka he he. Hello, sa, sa na, sa te, sa te te. Now is tai people te ta. Tua. Chom val. Kin la khat in sa. Guys, Hindi na tin. La khat in sa nge. Oh, Hindi la khat in sa na tin. Silung. Silung. Len lai ni fo. Silung ya. Silung. Silung len lai ni kho hi. Jailan oi chim thei lou, Zogam vaiso, lhupa phung lim noiya. Sen gua. Guitar ong angei mo to, kei thep mo to. Ken hin pe nge tang hin sa. Ngai ta. Pe ta. Ama pe sau ti le thip ma thip. Oh my God. Pata. Guitar ong kimu sa ta. Ai, kisa ngap lou. Khala. Sa ta hin pen ta nang. Silung len lai ni kho hi. Jailan oi chim thei lou, Zogam vaiso, lhupa phung lim noiya. Sen gol ngai ho ta len na. I jang ka ma ngai jing jong leng, ka mil te poi tun jong ka ngai nalai e. Vaiso lhupa ting le, ju le va hom, jailan oi jin, mo le, lang jouse a, kho hui kai jin, simlhang in na choi je. Sen gol ngai ho ta len na. I jang ka ma ngai jing jong leng, ka mil te poi tun jong ka ngai nalai e. Ka chai doh an. Ka lel ve. Hapta khat na kitong sangin hiti a la kisa chu ka lel ve. Ba, guys, bye ka ga ti de cha. Leng ba ne ho chu hi. Ti lou le, a ngai dan jong ka tha um ti. Tua hi la. Tu hi. Nang hin kitum lang la khat sa. Ken ka tum. Set the na na broken la khat. Again bang. Amasa Instagram a. Khat te ngai ha sa. Chun. Ti chu le, hita chu ka o so sa. Ka bol thu ni sa. So. Lungset um go le tel nei hung thon hi. Ko sim ding ka nom hi se. Hinla engset kim bol jin ko, la lou a so ji tai. Sanga ka kap me. Ka broke nge o su. Ha, koham khat budu mo na thei hi. Ka na lungset in, tun vang na lim na mel jong ka vet nom tapoi. Tun kisei in kap kap jong le chun, lungsei taponge ka lungsetna thim thu. Nangin nei deichat masat jeh a bou ka hin sei ahi. Kiletsahna le kiloupisahnan sang jong le chun, kho ka sa poi, a kho nai sai poi. Hello guys, video chu hichan chu hitan tin. Aban phat le itobang video ka sem hon dem ahilou le ipi ka bol. Na lo. Video ipi kibol totna sem diham or kina diham ahilou le. Lasa diham. Lasa diham or vlog bol. Vlog bol de ham. Adang dang na. Naho na dei dei o. Ka thi man lou lai he o. Naho in nin. Tosot don. Tosot. Kisot tot tu. Tua kisot mo koi poi o. Khai le, na video sei di, na thusei di sei lou la kam tam ta ni. Hichan chu hitai, guys. Kipa um e. Achai chan ve jouse. Nabonchauvin kamsahamnida. Kito chai na, bye bye. Next video a kimu kit kahse uvin, nabonchauvin. Mangpha.